Na gukwanire na indo mwanchu murigereria ndonsi asoberete kerongo kwaregania asemesa ya mangana maiya chinsani sato chabono botuke karoreri tukorie Jumapili chitariki nkianda omutinyo mutangani omwaka wechiri 2022 na kwareganirie atari make na ndebo igona bogutubwate wetera senchira ye mitandao na Facebook tonyore buna Ndizi TV News na Twitter na bogoto tweet @Ndizi TV News na bogensemo ya YouTube na tonyora buna Ndizi TV News nkuirana ndo mwanchu murigereria egere nkumanyenga nararia ya na kwareganirie Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita na ndeni otoko ya chaka korwa sebunge ya bumachoge chache abwa sabara ikorwa sensemo ya gusi baikirana asomo yega bwokomoenia omongina Martha Gongera oyore mamu mwabo omokonyi bomo governor Joash Mangi gatia bara baikirana no mo governor we county ya Kisii James Ongwae omo women rep Janet Ongera no mo senator Samongeri gati ya bara ibanda bange abuba kwa na mangana siasa chinga kibaika asegeti gia tendere kegotoka se wadi ya bochi tendere. Because we've said we are not here to discuss politics. Lakini keo montaño oreri bagagaki na basabire mu bwatesio mwako gocha geko era omongino tigere kerogo asante. Tuasipi igotole asimio la umoja. Naende ntudaba machoge ntobwa tigeti ikiarire keko monyo kunjerende yonsi. Mbobwa mboikaranza tole na dengo sokitole richibu. Rali otuno mnate neiga igakurigiye kerogo kyobo gabana. Muna mumanyete abagaka bagambire for 10 years wantu tetuko chenchie bao turarabe ko mongina obogabana e deputy abo mugaka. Abana siasa au imeyorogongorwa gusi nigo besokirie na kwakira ekoko ase ebyama byabo mutuyobo cholibo mutienyi ogatano na gatatu ure bosio imeya matanga yokomwanya omongina Martha Gongera ure ngina omo deputy governor bwe county ya Kisii Joash Mangi ase egeti gya tendere. Abarai au gati yabo omo governor bwe county ya Kisii James Ongwae omo women rep Janet Ongera omo senator Professor Ongeri mbaikirana ase amatanga yo ase Ongwae akana bororo engana yo mo senator Omeru Lintuli akwanete igoro ase omo sangerekano oyo mobugwakira ekoko ekiama kya UDA ime ya Rift Valley. Kuna mjamaa jana kutoka Meru ambao ameenda jana kwa rally anaongea juu ya madoadoa ate ambao wanaishi hapo Rift Valley. Sisi wa Kisii, kuna Wakisii wengi wanaishi Rift Valley. Sisi si madoadoa, na hii Kenya hatutaki irudi vile ilikuwa 2007. Tunataka Wakenya waishi kila pahali. Hapa Kisii, ukienda Kisii municipality kwa biashara, kuna Wakisii, kuna watu kutoka Mount Kenya, kuna watu kutoka North Eastern, kuna watu kutoka Western. Hiyo pahali ni mchanganyiko maalum na wanaishi vizuri, wengine hata wanaongea Kikisii. Omo governor bwe county ya Kisii nigo agania abantu koligereria na gochora omorai bwense orabakonye ase amagenderero na komwa okoboko Raila Odinga buna omorai obene. Boigo nigo abaganirie abanainchi wesokia na kwelikia buna abakichikura echo chigo chia koigorwa chitariki 15 na kabere omotienyoyo. We have reached a stage because we have our own candidate. We are saying that this is the time that we need to support that candidate. Our candidate has said, and he has been unequivocal on this. He has been equivocal on this. He has said very clearly that when he comes in as a president, he will have a Mandela moment. Ntobuate voter registration gotaka 7th of January. 17th of January this year. That is in about 8 days from now. Manyanga voter registration area last time Kisii indutu arenge ba kabere Kenya ngima.
igonta gete kubagoria abagusi mwensi simwaika na bali murantegereza runinga kimoranje na ni kimoranje igotobwata abantu close to 250,000 from Kisii County yoka batarabwata chikura 250,000 abantu abo gamba ne amate yao gamba na bamura bamino gamba n'abantu bose muigwanane kumuranje batari babwata chikura kiara chikura na chigo chikogera tochoro murai tutagete. Ongeri nere nigo atebire buna abantu barigererie buya umurai barachie gochora urabakonye moteba kera rituko moba batoereru moba bakanyiku mobe mogosesanania mwanchane muribyo more omutangoro memerwa ino ndo kwana mabe digo bali ayo mobe mogosesanania chinga kiechechyo omo women rep Janet Ongera nigo aganeirie abarai bakuria ebirogo byoborai gokora siasa chobotoereru no molembe ya tutagete Kisii County oborai wa masikani wobo itongo oborai baragere usiya ito agebe biyana engere ndamagenda lamanene ekiagero ngwaye otwaro kirienchera no borai yo mogusio mindo nangonya gokura no moyina toligereri buya igakurigiye kerogo kyobogabana muna mumanyete abagaka bagambire for 10 years bantu tetugo chenchie bao turarabe ko mongina obogabana deputy abo mugaka so abagaka bali bakurigia tigabarigie biroge binde siasa nigo chiabetire inse imeyegeti yatendere asomo yegaboko maina mamumu abo deputy governor bwe county ya Kisii omoskejo ashimangi abwase abarai au beso kiana gokwanira siasa gingo reporter ya Egetaseni Kiandizi TV korwa igabo machoge chache elietaliane Mildred Momanyi Mbea mano muliko ito Mildred Momanyi asorobatirwa senchira yobo ikirano oskobosyo aboncholia bobosoni bwebikoro tokorwa sensemo ya Kerenyo egotoka ya Nyamira North County ya Nyamira nigobe murunganirie ogotigwa magega nabarai babo omuliko ito Vincent Onyancha na bwatorobotirwa senchira yobo ime nigo na imukire sabariane goika asensemo ya Kerenyo gotoka ya North Mogirango semo ya Nyamira North asana umiranire nabo unchureria au bagosone bikoroto au banyare gokorabuna asensemo yabo banyare bagotigwa maega asokwe bwagota konywa nigo chinga kiechungo cyokwa nabo unchureria bagosone bikoroto kura asensemo ya Kerenyo watumanyi kati yali bagotera anene aso obonchuri bwabo bogosone bikoroto anda kene kiko kwa serikali yao yitaliane nguru kuchochumararanuli kurubukurati tu muchando tubwate abarai mbari gotorigereria abagando bakurigeria n'abantu ba pota igo tuteta abantu abarai baitu bacha tobachore batokorire gasi batuinyure agara tokonyere family chitu aina ramangana mbwata make abaminto bara bakwana na barako asante sana andake nande tomirano kati ya bali bagosane bikorota sense meye tigankwana no yo mole gaiga enera ya gotomanyina ere uno musine bikoroto challenge kyagwetera mbo kyagwetera naka uno musine bikoroto ninje segerio bare nyanaro kurubukurati wana tigabata konya ngijigami ne kisoro tokorra magandro yakara tu akonyiru togandre na maisa igo nindu akaro to kugubiya matukense andake nande nkwana no monjelia yo mole ga ne rogendrete ne gasi andake na kikorwa serikali yao asobwenge nkoro kupena ati mangari njendo monyakoni onye mwanjira gotokonya kende kimwola gotokonya na njende bundi